Bises khlaiwi chini tini Tiprasa khajani takhuk tai bukhuk maphani soman. Oro sobao phainai jotto khajani takhuk tai bukhuk songno ani okrarokno khuluma, jotto nono paiphlaiya paiphlaiya sobani chibai yapharo. Karon chwng tini belai khe khairokma sicha Tiprasarok. Chini hao tongwino nokphang wngtwtwi narowaini thani-o odhikar adai khainani bagwi chwng tini chini ha bubagra khoroksa raja projani bagwi ok bukcha tongwi, ok bukcha tongnani bagwi tini oro achukjak chwng bai baksa wngmani. O jorao chini thansani phan belai kheno kwbangma norok nuk khna, matro der ghontani bisingo se chini thansani phanno nugwi logi logino Delhi ni bororok ma ringkha. Abo chini bagwi belai kheno kwpal kaham. Aboni bagwi tini oro kwbangma dhormo biswasi bororok jan jani mani mani borok mwtaino mani laikha, suri laikha, jogyo khlai laikha. Aboni bagwi tini chini bubagrano logi rikha. Aboni bagwi ang belai kheno jotto dhormo biswasi ani khajani takhuk tei bukhuk songno bo hambai ma rio. O jottono no teibo ma hambai yapharo tini norok ok bukcha tongwi hakchal sampani thansani marino phunuknani bagwi tini phailaikha. Chwng jottono khunju kaima tongnai, mokol kwkrwk wngma tongnai, bubagra chini bagwi buphuru srai srai kwlaiwi kothoma kaham tubui phai, abono chwng joto nasingma tongnai. Bubagra sai kwlangkha, o monchono swbaiyaui bubagra khobor kaham riphaimani logi logino chwng jottono o jagano tai waisa malai laiwi chwng je tini muktwi kwlai laimani, tini okra hoite cherai, bura hoite bwrwichwk, ha dophano hamjaknai jotto Tiprasa Tiprajwkrok. Chwng tini mokolni muktwi kwlaijak. Kaisani mokolni muktwi phano kwlaiya kwlwikha. Tangwi hinkhai chini ha kwmai thangmani, chini odhikar kwmai thangmani, abono chwng tai waisa phirogwi manani bagwi je tini to chobao phailaimani. O chobani kubui kothoma kaham chwng khwnawino paikha. Taisa kaham khwnachuknani, abo khe bahai khe khwnanai hinkhai. Lekha bai, tabuk hwnkhe kagoj potro o lekha likhi soi potro wnglaikha hwnkhe, aphuru khe hin mansinai, i kubui no wngkha, chini manthaino chwng mansinai hinwi. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, norokno obono sanai, norok Bubagrano puitu khlai di, Bubagrano logi ri tong di, Bubagra se chini mukthang, Bubagra se chini imang, Bubagra se chini thinang, tai chwng oro tini rajnoitik khlai laiwi, nok kaisa bulaiwi toklaiwi, chwng nasiklai maya, bengai laio, nasle laio, musup laio, nini rajnoitik, ani rajnoitik hinlaio, phiyaba odhikar kwrwi hinkhai rajnoitik khainani jaga bo tonglak. O odhikar no se puila narigra di. Chini okrarok thangnai TUJS amalo choba khlai laiwi. Tini chini oro kwbangma okra BK sir theke arombo khaiwi okra kwbangma okra, okrajwk song. Oro choba khainai kwbangma tongo. ADC hapang narikha. O ADC hapang narigwi tini aro tamo CPM khainai wngthun, tamo Congress TUJS wngthun, tamo IPFT wngthun, kwbangma aro thangwi EM, CM wnglaikha, prosasonno chalok laikha. Phiyaba o netarok kwrwi hwnkhe, o chini bwskango tini achukjakrok dabi khai tubuya hwnkhe, o ADC chikonsa dabi marikma sidin se tonglak ham bile. Aboni bagwino rajnoitik chwng ulo khailaiyano, puilano chini ha dophano rokha khaina nangnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini mani ijjotno rokha khaina nangnai, chini mani kokno rokha khaina nangnai. Ulo se chwng jottono rokha wngnai. Aboni bagwi chwng keboni odhikarno chwng sanya, chwng keboni odhikarno segwi naya. Chini odhikarno se chwng sego. Chini odhikarno se chwng dabi khaio. আজকে আমি কিছু বাংলাতে বলতে চাই, যেহেতু আমাদের TCF বন্ধুরা রয়েছেন এখানে। আমি আপনাদেরকে প্রণাম জানাই। আপনারা যেহেতু আমাদের সঙ্গে এখানে সামিল হয়েছেন আমাদের এই দাবিতে, আমাদের দাবি আপনাদের দাবি। অনেকে আপনাদেরকে ব্যঙ্গ করতে পারেন যে আপনারা তিপ্রা মথার যে তিপ্রাসাদের আন্দোলনে সামিল হয়েছেন, সেটা আপনারা ঠিক করেনি, এই কথা আপনাদেরকে অনেকে বলতেই পারে। কিন্তু আমি ওনাদেরকে বলতে চাই, ওনাদের উদ্দেশ্যে আমি বলতে চাই, আরে যারা বিভিন্ন পার্টি করে, আমাদের বাঙালি বন্ধুরা, আপনারা একটু জেনে রাখুন, আমরা আপনাদের অধিকার ছিনিয়ে নিতে চাই না। আমাদের অধিকারকে আমরা রক্ষা করতে চাই, আমাদের অধিকারকে আমরা চাই। আপনাদের অধিকার আপনাদেরই থাকবে, আপনাদের আচার ব্যবহার, ভাষা, সাংস্কৃতিক সবকিছু আপনাদের থাকবে, কিন্তু আমাদের ছিনিয়ে নেওয়া হয়েছে, আমাদের অধিকারকে খর্ব করা হয়েছে। সেই জন্য আমাদের অধিকার চাওয়ার জন্য আজকে আমাদের এই আন্দোলন। এই আন্দোলনে আপনারা সামিল হয়েছেন, সেই জন্য আপনাদেরকে আমরাও শতকোটি ধন্যবাদ জানাই। এবং আগামী দিনে আমরা আমাদের বুবাগ্রা শুধু আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য আন্দোলন করেনি, যারা আমাদের মধ্যে বিভিন্ন সাবট্রাইব রয়েছে, এসসি কমিউনিটি রয়েছে, ওবিসি কমিউনিটি রয়েছে, বিভিন্ন ট্রাইবের কমিউনিটি রয়েছে, ওনাদের অধিকারের জন্য, ওনাদের অধিকার আদায়ের জন্য আমাদের বুবাগ্রা সংগ্রাম করে চলেছে। সেই জন্য বুবাগ্রাকে সবাই সহযোগিতা করার জন্য, বুবাগ্রাকে সবাই হাতে হাত মিলিয়ে বুবাগ্রার সঙ্গে সাথ দেওয়ার জন্য আমি সব জাতি গোষ্ঠী এবং সব ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে সবাইকে আমি অনুরোধ করছি। Khajani takhuk tai bukhuk song, aboni bagwi chwng tini oro kebo walaina thangya, kebo bulaina thangya, jottoni odhikar no rokha khainani nijini thani daitto. Chwng tini buma wngwi chini mani kokno chini bwsano phwrwngya, chini bwsano Hindi English bai swkang kok sakha hwnkhe chini bwsa kono dino Kokborok man glak. Aboni bagwi chwng tini chwng buma wngwi rignai borok kanya, buini dress kan tongkha hwnkhe chwng buma wngwi rignai takya, chini bwsano rignai takna phwrwngya hwnkhe chini bwsa ri takna rwnglak, chini bwsa ri kanna rwnglak. Tini chwng nugwi tongo, chini o Tripura hao chwng odhikar manyani bagwino chini Tripura hao chini khai bumung, income khai buini, ri saka chini, income khai kha sabo, sabo marketing khai, sabo weaving o tagwi kwlai kwlai khai phal, tangwi Tiprasa amchaio kaisa weaving center kwrwi o. Abo saboni dayi, abo je government, state government ni dayi. Tangwi Tiprasa rok vote rinani simi odhikar. Tangwi weaving center, silai machine prosikon rinani odhikar maya wng. Tangwi kwbangma dogan kotor kotor achugwi phalnani Agartala sohoro obo hai loan kotor kotor maya wng. Tangwi capital ni rijak ya wng. Aboni bagwi chwng tangwi chini kanmung chumungno buini thani painani nang. Abono chwng uansuknani nangnai, abono chwng sinani nangnai. Aboni bagwino chini tinini andolon, abo nini ani jottoni bagwino. Tini bubagra, khoroksa bubagra wngwi, bo hai maya gwnang bubagra, chwng tai manya. Aboni bagwino chini tini chwng jottono bono logi rina phaikha. Chini bagwi lengphraui mai chaya ok bukcha tangwi tabuk Delhi o thango. Kothoma kaham twi phaiya se bo mai chaya. Abo bwswk kok kotor. Nwng ang khai chaui totra da thangnai sala? Chwng totra da thangnai? Chini bubagra se ok bukcha Delhi o thangnai, ok bukcha phirok phainai hwnkhe chwng bo chaya no ma tongnai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song nijini hao tongtwtwino niji mukti sokoloi nijini manthaino sanna nangmani. Abo swkango belai khaino chwng bai chwng buino poito thangmani, buino hamjakmani, buino biswas khaimani bagwi tini chini ha tai nok tongthai chathai sekjakmani bagwino chwng tini tongthai jaga kwrwi kha, kaphikna jaga kwrwi kha, bui bai bengai jago, bui bai nasle jago, rignai borok kan kha hwnkhe mokol kekla khaiwi mokol khekrere khai nasik jago. Ang le lachiya, kiriya, ani rignai borok ani sara biswa prithibi o ang berainai. Abo se ani gorbo, buini rinola ang le kanya. Norok bo nubo nuk khuna. kuno jaga kanya. Aboni bagwi chini jatino porichoi rinai, chini jatino kubui kuchugo tisanai, chini kanmung chumung basano chwng kuchugo tisanai chwngno. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini bukhuk song belai kheno active. Aboni bagwi baiphle baiphle hambai mario, jekhane thangdi bukhuk song mang ule ule. Aboni bagwi chwng bwrwi rok tabuk rajnoitigoto babe socheton tongnani nango, chwng sinani nango. Antaji mannani nok khungsa mannani bagwi BJP o thangkha. Nok khungsa manna bagwi ula ula khai thangkha, odhikar khai kwrwi kha. Obo hai wngya borok nono rajnoitigoto babe socheton wngya hino. Rajnoitigoto babe socheton wngkhai bui nono luk phwnang phano nwng thanglak, nini odhikar no nwng sina nangnai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song ang aswk kok kolok saliya. Belai khai norokno hambai yapharbo yapharbo kulmaya. Asa khaio mwtai Ishwar Kaitor chini surimano khwnanai, tai bubagrano yak kuplung khaiwi chini thani o lokhlai riphainani bagwi.